Pekandito Poetati Surazima Pekandana now so a day with yoga. Fix at the Kuna, you kilo. Set Toya, Nyan Toya, educate that senior years. I use it at the doing Bama, I use you. You know, one thing Bama, two sides, I mean, who's already a man near Tana, a yacht. I didn't hope for it. Toya, Dama could be such. There are many a deep janet. See the man is nice to you, so give us. Bandang Yoko, Bansufu, the Tamatare, Kilan Jong, Kilan Che General. She needs to be the Kia. Leader, I didn't do whatever. Winking Bama beside you. Baby, she needed to go look at her. A big room say, King Leader, two will be over the Sunday of Joey at the time. The other is about you. Upasama Sukha, Tilita, Yeshanga, Yavu. Santi Sukha, Kore, Kurumiri, Yene, Chanda, Yavu. Kurumi, Yene, Chanda, Yavu, Saga. Chindaga, Siasa, Vio. First, Mia, Shuma. Man, she named Mama. Very chanda, you, yes. Yerebuha, Yelan Yongma, money, you see it. But even a young little she, no one knew you as well, we are so comfortable. Could not judge anyone. Other of the water have you, Yogi, I never pour in iron. Malatan Shuha, Chitney. Full of food. Singing, young food is a yard. The tiny, the imagine of watching young food is a yard. To say it. I mean, to show you like you, I don't know the board, they don't receive. Don't see young children. They hear them alone. Take that quiz and them share. So, if you can. Pia Popo, they did a 2 years out. The same road the whole road that I'm about. A thing I owe me a beautiful young travel. So can family. A little boy, every arm you take my power to. I go the rest of the sheep over. The rest of the Macleria totally counting. I think lady level thoroughly what she can judge. Chifu, she was. So Yogi is a show jam, Madado, who Atobune, Twitch, Senator Jack Tim Jada. I will take it on a situation. For you. Seneja lower the pizza, Asia Jana, Seneja, you did the look again. Kavatansia, Yogi Yago, chicken. I look the wall, Tija Susan, not for me. Titi Jaja looked at Tija Lovido, Titi Jaja. Tinjan or Josa Yogi, Tinjata the Yogi, so I eat chicken. I eat three by. Jaja go let Titi Jaja, Malina, Nale, the little Manale, the little Yara. The Atu de Kamala, Kona, a Jizamano body, Jilan Yomoma,
ရှိတ်နဲ့သွားတဲ့လမ်းလှမ်းနေတာပေါ့လေမှန်းနေဖို့ဒါသိစေရမှာယုံရလည်းဓမ္မပိဓမ္မပေါ်တဲ့အာယုံပေါ့လေမှတ်နေဖို့ရမှန်းနေရတယ်ဒီမှာဘာမှလွတ်တယ်မရှိအောင်အဲဒီလိုပြုလုပ်လို့ရှိရင်ဒီနေ့အတွင်းထူးလာတော့ဒီ15ရက်ရှိသွားတယ်ဘာမှထူးခြားမှုရှိတယ်လို့ဖြစ်လူပြောလို့ရှိရင်တော့တော်ဝင်နေเสียကောင်းနေပါတယ်ဒီတော့ယောဂီများကမ္မထဆရာများရဲ့အပြည့်အဝအားပေးမှုချစ်ခင်ကျင့်နာနဲ့အပြည့်အဝအားပေးမှုဖြစ်ဖို့ရပါတယ်ကိုယ့်ဘက်ကမလိုရအောင်ကြိုးစားဖို့လိုပါတယ်သတိပဋ္ဌာန်ဆိုတဲ့ဒီကလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒီနာလည်းပြီးတော့ဒီနာတဲ့အချိန်အားစားပြီးတော့တိတိကျကျလုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဆရာများကတိတိကျကျလုပ်တာကိုသိချိုက်ပါတယ်Sarah resumed the yesterday's Dhamma talk. Yesterday, Sarah was preaching on Vakantitwa Pavutati. On that phrase, Sarah was explaining on Vakantitwa. This by giving an example like a runner. So this Thana means it is whenever you have to do something to settle in a very important case, you have to do in a rush or in a haste, so that you cannot consider any other things in your mind, but you just have to make a rush to settle that matters till you reach to settle the matters to the end. So that's why when we are in the practice of this meditation, we must note it in a rush manner, in sustained manner, to be able to pierce and note on all the meditational objects. To the similar condition, Sarah gave an example like a runner yesterday. As for the runner, once they are going to run, in their mind they just bend to reach to the finishing line, nothing else. They won't look here and there. They never consider what the outside people are saying. In their mind is, they just rush and run each and every step without fail continuously till they reach to the finishing line. So if they are looking to the sides, then they will be late or they will be overtaken by the other runners. So that's why, as for any walk whoever is doing, we must be very eager to reach to the main target. So to attain upasama sukha means that is the peace. To attain the peace as well, santi sukha. Santi sukha means it is the peace in us because we are able to extinguish the fires within us. So to extinguish the fire within us is, we need to note it with attentive mind, concurrent noting, precise noting without fail. That is just like the runner is running. He just take care of each and every step of his run to reach to his destination. So likewise in our meditation too, when we are noting from moments to moments, that one moment of precise and accurate and concurrent noting should be continuous with another moment of noting. So in that way we will have a momentary peace or santi sukha. That is should be continuous and sustained. But contrary to this way of noting or staying in with mindfulness, but Sarah found some of the yogis who had been behaving like the outsiders. Yes, they are not, their mind not staying in a meditative manner, but looking here and there or gazing. So these are the times they have gaps in the line of meditational practice. So that's why to be able to grasp the object, we have to rush and plunge into the object, so much so that from our noting mind, as if we are holding on it, then our mind is holding on the object with rushing into it. So in that way we have to note it
and that noting should be sustained. But Sayadaw found that although the yogis are in the center for already 2 weeks, 2 weeks mean if they are really attentive and noting, they should have a good stamina in their noting. They should have a good stamina in mindfulness. To attain this good stamina of noting and mindfulness mean one should practice in systematic or methodical manner, and one should practice in precise way as guided by. But most of them cannot follow in this manner. So that's why Sayadaw says all the teachers, whenever they assess to the meditators who are able to note as guided by the teachers with due respect, and if they are systematic, the teachers like them and the teachers are happy and appreciate to the work. So that's why as much as the teachers are teaching them precisely and concise how to note it properly, so they will like and appreciate to these kind of meditators if they can follow attentively. So in the line of our meditational practice, just like the runner will run in a rush as he is aiming to reach to the destination. So likewise, as a yogi, we have to note in a rush with plunging mind or piercing mind. So as for the yogis, although they have spent 2 weeks in the meditation center, but not much have changed. So that's why Sayadaw like to encourage to the yogis that as the teachers are giving a proper and systematic guidance and encouragement, as much as they come to understand, they have to practice accordingly. If they are practicing accordingly and precisely, then the teachers will appreciate the work. ဒီနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးတွေ့ကြုံချက်အကြောင်းအရာလေးတစ်ခုထုတ်ပေါ်ပြောကြပါတယ်။ဒီကနေ့နှစ်ပေါင်း35နှစ်လောက်ကကြုံရတဲ့အဖြစ်အပျက်ကလေးပါပဲ။အဲ့ဒီအကြောင်းကတော့အသက်60ဝန်းကျင်လောက်ရှိတဲ့ယောဂီတယောက်မြဝကျွန်းကလာရောက်ပြီးတော့အထုတ်ပါ။သူကစားနိုင်တောက်နိုင်တဲ့ဒီချမ်းသာတဲ့ဒီပြောက်ပါပဲတက်တောင့်တက်တာနေတဲ့ဒီပြောက်ပါပဲတော့ရဆိုတော့ဒီပိုင်ရှင်တွေပေါ့လေဝီလူတွေပါဒီပြေးစားတယ်ဆိုတော့ပြင်ပမာလို့ရတာတိတ်ပြီးတော့မရှိဘူးရိတ်တာလာပြီးတော့အထုတ်တဲ့အခါအပြင်မှာသူကတက်တောင့်တက်တာနေခဲ့တဲ့အလေးအထားရှိပြီးတော့စိတ်ဓာတ်တွေရောက်တော့လည်းပဲတရားဆိုတော့တက်တောင့်တက်တာလေးရနေတယ်တွတ်တယ်နဲ့ဒီပါ60ဝန်းကျင်လူကြီးလူကောင်းတယောက်ဖြစ်နေပြီမဲ့လို့မျက်စိကလည်းမငြိမ်ပါးစပ်ကလည်းမငြိမ်ပေါ့ပူကြည့်ကြည့်တော့ဒီကလေးကနှစ်ပတ်နီးတော့နှစ်ပတ်လောက်ပဲစားပါအဲ့ဒါရှိပါပြီဘာမှမထူရသေးဘူးကိုယ်ကမာသီတာမှာယောဂီကနေတော့ဘုန်းကြီးတို့ကမ္ဘာထမ်းချတယ်အလှည့်ကျဆက်ပတ်ပြီးတော့ဆောက်ရှောက်ပေးပါတယ်ဘုန်းကြီးအလှည့်နဲ့တွားပြီးတော့ကျုံတော့ဒီကကြီးကသူ့လက်လည်းပဲရှေ့ကြီးနောက်ရှေ့ကြီးကိုထိန်းထားတယ်လည်းမရှိဘူးခုကြည့်ကြည့်တယ်ပေါ့တန်းရှောက်ဒါကြီးမှတ်ရလားမှတ်ပါတယ်ဆရာဘာမှတော့ဆိုတော့သူမပြောနိုင်တော့ဒါနဲ့ဒီကကြီးတော့ဘာလာလောက်တာလဲဒီလိုပဲမေးလိုက်ပါဒီကကြီးအဖြေမပေးဘူးသူကစိတ်ထဲမှာတော့သူကလည်းနည်းထိကြိုက်သွားတယ်နဲ့သူကဘာလာလောက်တာလဲအဖြေမပေးဘဲနဲ့ဘုန်းကြီးကသူ့ကိုခေါ်ပြီးတော့ကိုယ့်လုပ်ပဲကိုယ်ဆက်ပြီးလုပ်တော့အဲ့ဒီချိန်ကစပြီးတော့အဲ့ဒီကကြီးဟာဘာလာလောက်တာလဲဆိုတော့ဒီလိုသူကသူရှာပါတယ်တရားလာအထုတ်တာတရားလာအထုတ်တယ်ဆိုရင်တရားသမားပြီးပြီးစေတနာနည်းနဲ့အရင်ဆရာများရှင်းကြတဲ့အတိုင်းတိတိကျကျလုပ်ဖို့ကတော့ငါတောင်းရှိတယ်ဆိုတာသဘောပေါက်ပြီးတော့ဘယ်မှမကြည့်တော့ပဲနဲ့
ရိုသေးသေးနဲ့စိတ်ဆက်ဆက်ထုတ်တော့တာပဲဒီအနည်းအတွင်းမှာကိုထူးထူးခြားခြားအမှတ်ကလေးတွေဟာတိုးတက်ပြီးတော့ဒီတွေ့ကြုံချက်ကလေးတွေပြောလာတာအမှန်အဝါစရာကောင်းပါလေအမှန်ကြည့်လို့ဆရာကောင်းပါလေအလုတ်ကိုရိုသေးပြီဆိုလို့ရှိရင်ရိုသေးသေးနဲ့လို့စိတ်ဆက်ဆက်နဲ့လုပ်တော့တခဏလေးပဲအကျိုးကပေါ်လာတာပဲဒါညင်းလို့မရနိုင်ရဲ့အကျိုးတရားတွေပဲဒါမလို့ဘုရားကဘုရားပြောခဲ့ပါတယ်ဒီတိပ္ပံလို့ဟာအလွယ်ဆုံးလည်းဖြစ်တယ်အမြန်ဆုံးလည်းဖြစ်တယ်အသေးချာဆုံးလည်းဖြစ်တယ်ကျင်းဆုံးအရှင်းဆုံးအကောင်းဆုံးသဘောအကျဆုံးလည်းဖြစ်တယ်လို့ပြောခဲ့ပါတယ်ဆရာတတိယပြီးတော့ရိုသေးတဲ့စိတ်ဆာလို့ရှိအမြန်ဆုံးသမာဓိဖြစ်လာတာအမြန်လည်းဖြစ်လာတာဟုတ်လားတတ္တတရားတွေလည်းဖြစ်လို့နောက်တော့သူကလာပြောတယ်ရဲ့ရှင်ပြပြောလိုက်တာစိတ်ထဲတော့အောက်တက်တက်ဖြစ်သွားတယ်ဗျာဒါမှလို့ချက်ချင်းပဲကိုယ့်ကိုယ်နားလည်သွားတယ်ဟာတရားရခြင်းလို့လာတာတရားရခြင်းလို့လာတာဆိုလို့ရှိရင်တရားအကျိုက်ကိုလှုပ်နိုင်မှတရားရမှာသို့မဟုတ်လို့ရှိရင်တော့အချိန်နာကုန်ပြီးတော့ဘာမှမထူးကြပဲဖြစ်နေတယ်ဒီနေ့ကစပြီးတော့ဟိုဒီလည်းမကြည့်တော့ပဲကိုယ့်လိုကြောက်မြောက်မှလှုပ်တော့မယ်ဆိုပြီးတော့ဆုံးဖြတ်ချက်ချလုပ်လိုက်တာဒီကကြီးစုတင်လို့မဆုံးဘူးပထမတော့အောင့်သွားပြီလို့နောက်ပိုင်းတော့ကြီးစုတင်လို့မဆုံးဘူးဒီကကြီးကအဲ့ဒါကိုပြောဥပါတယ်ဘုန်းကြီးကတော့အောင့်ရုပ်ပြတော့အောင့်တဲ့ပြောင်းလို့ပြောတတ်တယ်သို့တော့ဒီဖတ်ပုဂ္ဂိုလ်နင့်လာစေခြင်းတဲ့သဘောနဲ့ပြောတာတော့မဟုတ်ပါဘူးတိုးတက်စေခြင်းတဲ့သဘောနဲ့ပြောတာပထမရှုကကုတ်တဲ့ချိုးချိုးဆေးလေးတွေတိုက်လို့မထီရောက်တော့ခြေကားကြီးနဲ့တိုက်ရတာပဲခြေကားကြီးတိုက်တဲ့နေရာမှာတော့ဘုန်းကြီးကတော့လက်မနှိဘူးခြေကားကြီးတိုက်တဲ့နေရာမှာခြေကားကြီးတိုက်ချတာပဲသူယောဂီများကိုခြေကားကြီးမတိုက်ပြရစီနဲ့လို့ဘုန်းကြီးကကြိုပြီးတော့ပေါ့ပန်ချထားပါတယ်တောင်းပန်ထားပါတယ်ကိုယ်အတီနဲ့ကိုယ်လုံးနေကြပါစေလို့Yaro liked to elaborate about an incident Yaro experienced as a meditation teacher about 35 years ago. About 35 years ago, as Yaro was working as a meditation teacher in the main Mahasi Center, there was a man, his age was about 60, and he came from Delta part of Burma, and as he was a man who was well-to-do in financially, and although he came from a small town, his life was comfortable and at ease. So, and also, as he was already about 60 years old, then when he came to take up this meditation practice, in the beginning, his mind never dwelled in the meditation practice. He was looking here and there. He would talk about, and he had been fidgeting and restless all the time. So this has been watched by the teachers for 2 weeks and no difference. So at that time, the yogis were quite few. So Siaro says, Siaro and the other teachers too, they have to take care of the meditators in rotation. So when Siaro have to check on him, then though he was about to do walking meditation, he never fold his arm in front nor at the back, and also his eyes were looking here and there. So Siaro asked him, "Lay disciple, why do you come to do in this center?" So when Siaro asked that question, then he had a bit of bitter feeling, but he knew that Siaro asked only this question and left to pursue his work. So when Siaro asked him that question, he came to realize what he has to do. To come to the meditation center means to practice meditation. So as for a meditator, to become a real meditator, our duty is to focus our mind in the field of meditation, so much so that we have to note it precisely, attentively,
and with due respect. So that man, about 60 years old, he realized what he has to do. So he trained himself, he disciplined himself, and he realized what he should do. So he practiced with due attentiveness and respect. So within 2 days, he got so many satisfying answers, and he got so many knowledges through his practice. So Sayadaw came to know that how wonderful he had changed to himself. Because one attained these satisfying answers mean, because one is walking out in an attentive manner and thorough in the practice. If one is thoroughly practicing with due respect and attentiveness, then whatever the benefits that meditator has to gain, one will gain immediately. So that's why in the previous preaching of Sayadaw explained that he has said several times that this is the kind of Dhamma practice which is the easiest, which is the most natural of all. It is concise and it is very effective, and there will be the rapid attainment of the benefits in a short time. So that layman, after he had meditated for 2 days with due respect and intensely as he meditated, he came to report to Sayadaw that the teacher, at first when you asked me, I did have a bitter feeling, but later I came to realize why I am here, why I am in the meditation center. So that's why he knew the answer for himself, that I came here to do the meditation mean because I want to achieve from the Dhamma. He wants to get the benefit. So he did his work thoroughly. Because he did his work thoroughly, so he got the benefit within a short time. So Sayadaw explained that whenever Sayadaw reminds the yogis, at first maybe his saying may be harsh. This harsh saying is not a kind that because he wants to suppress the meditator. It is not that way at all. Because Sayadaw wants the meditator to have progress in that meditation. So that's why Sayadaw have to say so. Sayadaw says in the beginning, he has to treat the meditators with sugar-coated words at first. But if they cannot obey to these sugar-coated words, then he have to give directly the bitter words. By giving the bitter words mean it. So that is the point Sayadaw like to encourage to the meditators. So before he could give some bitter words to the meditator, Sayadaw now remind that do it with your own understanding. ကိုယ်ရင်းအပူတွေငြိမ်းတဲ့ချမ်းသာဟာဘယ်လိုကောင်းပါလဲဒီမှာပုဂ္ဂလိတစ်ပုဒ်နဲ့အဲ့ဒီကိုယ်ရင်းအပူငြိမ်းတဲ့ချမ်းသာကိုဂုဏ်ပြုထားတာလေးကသိစိတ်ဝင်စားတယ်ကောင်းတယ်သဗ္ဗဒုက္ခပမောကျနဒုက္ခဆိုတာဆင်းရဲပါကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲဘဝနဲ့စတဲ့ဆင်းရဲဘဝရရှိထားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟိုခြင်းနဲ့ဥရတဲ့ဆင်းရဲမနာခြင်းနဲ့နာရတဲ့ဆင်းရဲမသိခြင်းနဲ့သိရတဲ့ဆင်းရဲကိုယ်ရှိတော့ကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ရှိတော့စိတ်ဆင်းရဲမဆုံးနိုင်တဲ့လူပြဿနာဆင်းရဲတွေအဲ့ဒါကြီးအစုံလို့ပဲလူချမ်းသာလေးကနည်းနည်းလေးပဲဆင်းရဲတွေကအများကြီးပဲစုံလို့အဲ့ဒီချမ်းသာလေးကိုလူချမ်းသာလေးရလည်းပဲဆင်းရဲနဲ့ရင်းနှီးပြီးတော့ယူရတာမသက်တာဒီတော့ဒီရရှိချမ်းသာလေးရလည်းပဲခိုင်ရတာပေါ့ချမ်းသာခြင်းအကြောင်းလေးတီးနေတဲ့ခါမှာတော့ချမ်းသာလို့ဆိုရပြီမဲ့ချမ်းသာခြင်းအကြောင်းပြတ်သွားတဲ့အခါကျတော့ဆင်းရဲပြန်ရောဒါကြောင့်တခဏတာလူချမ်းသာရလည်းပဲထိတိစုခချမ်းသာခြင်းအကြောင်းရှိလို့သူတီးနေတဲ့အခါတော့ကောင်းတယ်လို့ဆိုရပြီမဲ့လို့
ဝိပရိနာမဒုက္ခချမ်းသာခြင်းအကြောင်းမရှိတာနဲ့ပဲပြောင်းလဲပြီးတော့မကောင်းမဲ့ဖြစ်တာအဲ့ဒီလိုအမဂ္ဂဉာဏ်ရှိတဲ့ချမ်းသာကိုတကယ်ချမ်းသာလို့ထင်မှပြီးတော့တရေတွေစုပ်ကင်ထားပြီးတော့ပေါ့သူတို့ရဲ့အစာပေါင်းများစွာသားတဲ့ချမ်းသာကိုအချိန်ကြီးကိုယ်ကလုပ်မထားရင်အရေးကြုံတဲ့အခါကျတော့ရောက်တည်ကိုင်းလွတ်တယ်လို့ပေါ့လေခြေကိုင်းပြီးလက်မကိုင်းပြီးခြေပြီးတော့အခုရတယ်မဲ့တတ်ပါတယ်ဒီတော့တည်ကြတဲ့အမဂ္ဂဉာဏ်ရှိတဲ့ချမ်းသာပါလဲဆိုတာဒီနားလဲပြီးတော့အဲ့ဒီချမ်းသာရရှိအကြောင်းသိကြတဲ့လမ်းကိုရှာဖွေရပါတယ်ဆရာကောင်းရှာဖွေပြီးတော့သိကြတဲ့လမ်းရသိကြတဲ့လမ်းရပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ပေါ့အလုပ်လို့တော့မရဘူးရော့ရဲလုပ်လို့တော့မရဘူးခုနသဗ္ဗဒုက္ခပမောကျနာလို့ခုံပြုထားတဲ့ဆင်းရဲမှန်သမျှလုံးမြောက်ရာအချမ်းသာပါပဲဆိုတာအဲ့ဒီချမ်းသာကိုမရနိုင်ဘုရားမြတ်စွာကိုယ်တိုင်ဟောတယ်မိတ်ချထားပါတယ်နာယိတံစိတ္တိလမာရပနိဗ္ဗာန်အဓိကန္တပသဗ္ဗဒုက္ခပမောကျနာရော့ရဲကျင်းတီကျင်းတွေဣတိအေးဆက်အထုတ်လို့ကတော့အဲ့ဒီလိုအရေးချင်းရှိတဲ့ဉာဏ်ကြတဲ့ချမ်းသာမျိုးမရနိုင်ပါဘူးတဲ့တင်းတည်ရင်အပူတကျင်းပေါ့တော့ရမယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နိုင်ရအပိနာထာမသအပိနာထာမသဆိုတာအပ္ပထာမသမပြောစလောက်စွန့်ရည်တတ်တည်လေးနဲ့မပြောစလောက်ဖြစ်တဲ့ယုံကြည်ချက်ကလေးနဲ့မပြောပါလောက်တဲ့ဆန္ဒလေးနဲ့မပြောပါလောက်တဲ့ချိန်အားလေးနဲ့မပြောပါလောက်တဲ့လုံလဝရိယလေးနဲ့မပီသားတဲ့တတိနဲ့မထက်မြက်တဲ့သမာဓိနဲ့အဲ့ဒါလိုခါအဲ့လိုစွန့်ရည်တတ်တည်လေးနဲ့ခုနရှင်းခတ်သိလေးလုံးရောက်ရာအေးချမ်းတဲ့ချမ်းသာကိုရနိုင်ပါဘူးလို့ပြောတယ်ပြီးတော့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာစွမ်းအားတွေထက်မြက်ရမယ်စွမ်းတတ်တရားခါအပြည့်ရှိနေရအပြည့်ရှိနေအောင်လည်းကိုယ်ထုတ်နေရမယ်အဲ့ဒီလိုသာကိုယ်အာမထုတ်လို့အာထုတ်လို့ရှိရင်ဒါဒီပြည့်လာတာပါပဲဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီဘုရားမြတ်စွာကိုယ်တိုင်ကအားပေးတိုက်တွန်းထားပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့သိပ္ပံပညာတွေထုံးကားပြီးတော့လူနေမှုအစဉ်အတာမြင်မာတဲ့တိုင်းပြည်တက်တော့တက်တာနေလာတဲ့အလေးထားတာကြားခဲ့တယ်စိတ်မှုထုံးကားတဲ့တိုင်းပြည်ဆိုတော့စက်ကိုအမိပြုပြီးတော့နေရတော့ကြားတော့အကျဉ်းကြီးပါသွားတယ်စက်ပါမှပြီးလို့ဖြစ်နေတာကိုကဘာမှလူအပ်ဆက်ရတာမဟုတ်ဘူးပြီးတော့ဒီခုမှုတွေလည်းအားကြီးဒီခုအားကြီးတော့ဒီလိုကိုယ်စွမ်းအားကိုထုတ်ပြီးတော့လုပ်ရတဲ့အလုပ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့တွန့်သွားတယ်ပြီးတော့အာမဆိုင်ခြင်းဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မပင်ပန်းမဲနဲ့လူချမ်းသာရနေတယ်ဆိုတော့ဒီတကယ်ချမ်းသာစိတ်ကိုလည်းပဲမပင်ပန်းမဲနဲ့ရလိမ့်မယ်လို့သူညှော်လင့်လို့လည်းဘာလားမသိပါဘူးသိအားမဆိုင်ခြင်းတိုက်တွန်းလည်းပဲသိပြီးတော့အားကမပြည့်ခြင်းအဲ့လိုဖြစ်နေပါတယ်ဒါအရင်စစ်လိုက်လို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့အဖြစ်လို့တော့မဆိုတာပါဘူးတက်တော့တက်တာဘဝမိခိုမှုများလာလို့အချင်းကြီးကပါနေတယ်သိရမှာပါဘုရားတခါလည်းအဲ့ဒီဖြေယူပါတယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်စီပါ့လူချမ်းသာဘာမှအာမခံချက်မရှိဘူးဆိုတာကြည်ကြကြနာနားလည်လာလို့ရှိရင်လူချမ်းသာတဲ့အစာပေါင်းများစွာတာတဲ့အမဂ္ဂကြီးရှိတဲ့ချမ်းသာတစ်မျိုးပါတေချာဖို့ရှိတယ်လို့ဒီနားလည်ထားလို့ရှိရင်ထိတ်တန်တဲ့စွန့်ရည်တတ်တည်မျိုးတော့ရှိရမယ်ထိတ်တန်တဲ့အထုတ်မျိုးတော့ရှိရမယ်ဒါမှထိတ်တန်တာပေါ့လူချမ်းသာတဲ့အစာပေါင်းများစွာတာတဲ့ချမ်းသာကိုရနိုင်တယ်ဆိုတာတော့မှတ်ထားဖို့လိုပါတယ်As for one, when one is able to extinguish
all the inner fires and attaining the peace, and that is the best kind of peace, and which is free or disconnected from any other disadvantages. So that's why Sayadaw explained that Sappat Dukkha Vimosana. This dukkha means this is the suffering. This suffering is because we have this body, we have to succumb to any kind of bodily suffering. Because we have the mind, we have to succumb to any kind of mental suffering. And as we are aging day by day, we have to succumb to the process of aging, and at times we will succumb to the nature of sickness, and the time to come we will succumb to the approaching death. So these are the series of suffering we have to undergo. And for as a lay people, as we are staying in the mundane field, all the social problems and social matters are after all the suffering, the endless suffering. But what we obtain from the worldly side is incomparable to the suffering what we have in the mundane field. So as for us, however we are facing with suffering, then to get some worldly wealth, we have to strive. But that strive is to earn with some kind of suffering to achieve the worldly wealth. And that wealth too, we cannot maintain or sustain, because if the condition is favorable, then this can be lost, or this cannot attain in you anymore. So once this worldly wealth are disconnected from you, then that is the time you have to suffer again. So that's the worldly wealth or sukha that we have is because all these worldly sukha or the pleasantness from worldly thing is only when they exist we would have bliss or happiness. But when they are lost or that happiness is lost, then we lost it and we have to suffer it, and also we are in a stage of reversal condition. So that's why it is called Viparinama Dukkha. So if we are losing any kind of worldly bliss or happiness, then that is the time we will be like a monkey who is fall from holding the branch. So it will be like him. So as a meditator in our mind, Sayadaw says, this worldly bliss or sukha is not the real bliss. If we are trying to find the real bliss, which is free from any kind of disadvantages, then we need to find out which is the real bliss. This is the Dhamma bliss we have to search for. To attain the Dhamma bliss means we need to find an appropriate teacher, and in accordance with the teacher's guidance, we have to follow it. But this is not the kind of superficial matter. We have to take it in a serious matter and practice properly. Only then we are able to save ourselves from this different types of suffering from the world. So Sayadaw cited the Pali phrase that if you want to achieve the real bliss from the Dhamma line, you cannot achieve if your practice is slackened or sluggish, or if we are lazy, or if we are slow, or all these sluggishness and slacken these are the ones which cannot conduce you to attain the Dhamma bliss. To attain the Dhamma bliss means we have to do it firmly with a strong determination and do it in a rush manner of noting or observing, and that rushing meditation should be sustained and persistent. So only in that way we can achieve the Dhamma bliss. So as for a meditator, when we are striving in this meditation field, then the qualities within us may be small or insufficient. For example, like if the mental powers in us are not strong enough, or if our faith
is very faint, or if our chanda or desire to do is weak, or if our mental powers of energy is not strong, and the mindfulness as well is not strong and energetic, and accumulation of samadhi is also small and faint, with all these small and weak mental powers, it is sure that we cannot achieve the Dhamma bliss. So when we are trying to find or to achieve the Dhamma bliss, which is really freeing ourselves from all the suffering, then we need to have a very strong united mental powers. And these strong united mental powers should be present not only for a moment, it should be sustained and present in us all along in the line of our practice. So that is the way Buddha have encouraged to all the beings if one wanted to achieve the Dhamma bliss. So Sayadaw has come to understand that, especially the people from advanced country, because they all have all the necessities and appliances, what they have to do, they just press the button and they have to depend on the machine or whatever, all the assistants are there. So, because of depending too much on these appliances, then they don't need to bring out the mental powers or the bodily strength. So because of too much of dependence on them, their life is very comfortable and at ease. But contrary to the worldly condition, when we come here to practice the Dhamma practice, we need to bring out all the mental powers as well the physical strength. But when we have to do this so, we are hesitated or we are drawn back. So we don't want to focus on these meditational objects properly. So Sayadaw reminds us that as much as we are not focusing with full strength what we should have, then if we wanted to keep ourselves at ease and comfort, just like in the worldly condition, then this is opposite to the worldly bliss, so we have to practice with diligence. So Sayadaw assumed that, although Sayadaw couldn't understand first, but now Sayadaw came to understand that because all along their life their life was so comfortable and at ease, that's why when they come here, they cannot change themselves all of a sudden. So in that way, Sayadaw knew it. So contrary to this, in our mind, we should have understand that all the worldly bliss that we attain from the mundane side or worldly side, these bliss are not the real bliss. They are connected with all the disadvantages, and there is no guarantee at all. The only bliss is the Dhamma bliss, which gives you a guarantee. So to attain this Dhamma bliss, we cannot go on with just dilly-dally type of dealing with this meditation. So that's why we have to pay the price, that is to practice with serious meditation. ဒီတော့အမြဲတစေယောဂီမှာထက်မြက်တဲ့စိတ်ဆွမ်းအားစွမ်းတတ္တိပြေဝတဲ့စိတ်ဆွမ်းအားဒါကြီးအမြဲတမ်းလိုနေပါတယ်ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာဩဇာတကအမြဲတမ်းလိုနေတယ်ပဲဩဇာဆိုတာသူထက်မြက်တဲ့စွမ်းတတ္တိရှိတယ်ဒီစားတဲ့အစားအစာတွေကရတာမျိုးစုံတွေကအစီအနှစ်ဆိုတာရှိပါတယ်သူကနည်းနည်းလေးပါရပါတယ်ပြောတယ်နည်းနည်းလေးထုတ်လို့ရပါတယ်ကျူချင်းစပ်ပါအငံခအရသာ6ပါးထဲမှာအဲဒီဩဇာဆိုတဲ့တမျိုးရှိနေ့စဉ်စားတဲ့အစားအစာတွေမှာဩဇာတအရှင်းမပါတာလည်းရှိတယ်နည်းနည်းလေးပါတာလည်းရှိတယ်တော်တော်မပါတာလည်းရှိတယ်တော်တော်ကိုပြည့်ပြည့်စုံစုံပါတာလည်းရှိတယ်ရှင်းစကားနဲ့ပြောလို့ရှိရင်ဗီတာမင်ပေါ့လေဗီတာဆင်ပေါ့ဒါပေါ့ဒါတော့အစားအစာရတဲ့ဩဇာ
သို့မဟုတ်အထူးဖော်ဆက်ထားတဲ့ဆေးကရတဲ့ဩဇာခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာပြည့်မြတ်နှံ့ရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ရုပ်တည်တည်ဟာထူးခြားခြားကိုဖြစ်လာ။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီဩဇာကထက်မြက်တဲ့စွမ်းတတ္တိရှိတယ်။ငကောကရုပ်ဟောင်းနေကြောက်ပြီးတော့ရုပ်တည်တည်ဟောဒီကဩဇာတအစမပြရှိနေသလောက်သူကလည်းပဲရုပ်တည်တည်ကလည်းပဲဩဇာကြောင့်ဖြစ်တဲ့ရုပ်တည်တည်ကလည်းထူးခြားခြားထက်တဲ့မြင့်နဲ့စွမ်းတတ္တိပြည့်ပြည့်နဲ့ပေါ့လန်းလန်းဆန်းဆန်းအရှိပါရှိပြတယ်အဲ့ဒီသဘောသွားလေးဒီနာလည်းပြီးတော့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာလဲဓမ္မောဇဓမ္မောဇဓမ္မဩဇာပေါ့ဩဇာတဖြစ်ရှိတယ်အစုံရှိတယ်ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာဗီတာမင် A တို့ဗီတာမင် B စသည်ပေါ့ဒီကွဲပြားတယ်ပေါ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာလည်းဒါဒီကွဲတယ်အဲ့ဒါလေးကိုကွဲပြားတယ်သတ္တဟာလည်းပဲရှေ့ပိုင်းဩဇာတစ်မျိုးပဲယုံကြည်တာလည်းပဲတန်ရှင်းလို့တဲ့ဆန္ဒဖြစ်တာလည်းဒါလည်းပဲရှေ့ပိုင်းဩဇာတစ်မျိုးပဲအောင်လည်းမစိတ်နဲ့ချိန်တာလည်းတဲ့အောင်ချိန်တာလည်းဒါလည်းဩဇာတစ်မျိုးပဲအောင်စီရောက်သွားအောင်လို့အားစိတ်တာလည်းဒါလည်းဩဇာတစ်မျိုးပဲကျွဲပြဲစွာရှုမိတာလည်းဩဇာတစ်မျိုးပဲရှုရအောင်ဒီမှာစိတ်ကလေးတစ်ခဏတစ်ခဏစိုက်ကြတာဒါလည်းဩဇာတစ်မျိုးပဲချိန်ပြီးတော့မှတ်ပါမရလို့တဲ့ပြီးတော့စိတ်ကြပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့သဘောမှန်လေးသိလာတာအဲ့ဒီဟာတော့အကောင်းဆုံးဩဇာပဲသူဗီတာမင် B complex ကဗီတာမင် B ပေါ့လေဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဩဇာစုံသွားပြီအဲ့ဒါလိုစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဩဇာကြီးစိတ်အစဉ်မှာပေါ့လေချိန်တိုင်းအချိန်တိုင်းဖြစ်နေတယ်အောက်ဝယ်ကောင်းတော့အောင်ကိုပဲအဲ့ဒီစိတ်ဩဇာတွေကြောင့်ဖြစ်တဲ့စိတ်အစဉ်ဟာပေါ့လန်းလန်းဆန်းဆန်းကြီးတက်တက်မြင့်မြင့်ကြီးပေါ့စွမ်းတတ်ပြီးကြည့်လို့ပေါ့ဖြစ်လာတတ်ပါတယ်ဒီတော့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာတက်မြင့်တဲ့ရုပ်တွေတန်ဆွမ်းတဲ့ရုပ်တွေကျမ်းမာတဲ့ရုပ်တွေဖြစ်လို့ရှိရင်ဩဇာတတ်ကိုယ်ထဲမှာရောက်ဖို့အရေးကြီးတယ်လို့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာလည်းပဲအဒီဩဇာတတ်ဒီအရောက်ထည့်ပေးဖို့လိုတယ်ဆိုတာပေါ့ဒီနားလည်းပြီးတော့အဲဒီဩဇာတတ်ဒီရောက်ရေးအတွက်ပေါ့ဒါခရီးဆက်ရပါတယ်ဒုဆိုင်လို့အစုံဝင်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ထဲမှာပီတာစုံဝင်သွားလို့ရှိရင်အဲဒီပီတာစုံတွေကဆိုင်ရာတွေကပေါ့လေအကျိုးပြုတယ်လို့ပေါ့ဒီတရားတွေဟာလည်းပဲစုံစီဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဆိုင်ရာသူတို့ကအကျိုးပြုတယ်ဥပေါင်းပြီးတော့လည်းအကျိုးပြုတာရှိပါတယ်ခင်ဗျာအောက်ဝက်ကောင်းတော့အောင်ကိုပဲတက်တက်မြင့်မြင့်သတ္တတိရှိနဲ့အကျိုးပြုတာရှိပါတယ်ထူးကြတာကတော့အမြဲတစေကုဏစိတ်ဆွမ်းအားတွေပြည့်စုံနေပြီဆိုလို့ရှိရင်ညဉ့်ညမ်းမှုတွေပေါ့လေစက္ကန့်နဲ့မလားဖြစ်နေတာတော့ဒါသိကြတယ်အဲဒီညဉ့်ညမ်းမှုတွေစက္ကန့်နဲ့မလားဖြစ်နေဖို့များပြီးအားပြည့်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးတတ်စင်တဲ့စိတ်နဲ့ခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့စန္တိစုခဆိုတာပေါ့တွေ့သွားတယ်အဲဒီစန္တိစုခလုံးဝတတ်စင်တဲ့စိတ်နဲ့သာတွေ့တယ်လုံးဝတတ်စင်တဲ့စိတ်နဲ့သာမျက်မှောက်ပြုနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါလို့လုံးဝတတ်စင်တဲ့စိတ်ကလေးဖြစ်ဖို့ရာအတွက်ကြိုတင်ပြီးတော့ကပေါ့จิตတိုင်းမှာရှိသတိပြုစောင့်မှုစင်ထားဆိုတဲ့အတိုင်းจิตတိုင်းအာရုံဝလောတ္တချိန်တတ်တဲ့ဆရာဆိုင်ပြီးဆွဆွပြီးရှုနေရတယ်ရှုခြင်းဖြင့်ချိန်ပိုင်းလေးသတ်စီအောင်ပြုလုပ်နေရတယ်ဆိုတာပေါ့စိတ်တတ်စီအောင်လုပ်နေရတယ်ဆိုတာအချိန်ပြည့်တတ်စင်တဲ့စိတ်ချိန်ပြည့်တတ်စင်တဲ့စိတ်ရှိလို့တကယ်အမဂ္ဂင်ရှိချမ်းသာရလို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအချိန်ပိုင်းတတ်စင်မှုလေးတွေသိလိုအပ်တယ်ဆိုတာသဘောပေါက်နားလည်ပြီးတော့ကလူစိုက်ပြည့်စွာရှုဖို့ရှုမှဖို့သိရေးကြည့်ပါလေSo to have a strong, united mental powers in the meditators it is very important. If one have the strong, united
energetic mental powers are present in one, then that energy will give the essence of mental powers. So this is very similar to get the essence from food. From 6 types of taste, sweet, sour, bitter, salty, etc. Then from different types of food, as we digest it, we will get nutriments and essence of the food. When these essence and nutriments are, although the amount is very small, but they are very effective, just like the nutriments from food as well from vitamins from the food supplements. So if we are getting the essence of food